Zermatt, je suis Zermatt et j'accueille toutes les âmes. Je suis Zermatt et demeure immobile, assise, languide au Cervin à qui je tire ma référence, de qui je tiens mes références. Sa Majesté, Matterhorn, Walisertitch oblige, dicte mon émoi. J'habite son ombre, je magnifie sa clarté. Je fredonne l'écho de ces zéphyrs hardis faits de silence tellurique, qui tantôt bise, qui tantôt brise, selon que la fraîcheur du temps vous caresse ou vous foudroie. Je suis Zermatt, je suis minéral. Je suis Zermatt, le Valais, mon canton. Valis, le canton nanti des 13 étoiles de l'héraldique, rougi de fierté et rugi de l'insolence qui inspire sa jeunesse. La joie, l'honneur, le mérite, la probité et toutes ces vertus connexes qualifient les Valaisans vaillants gaillards de cette vallée. Je suis Zermatt et j'embrasse les cimes échancrées, bleuies au frisson des glaciers. Je suis Zermatt et je connais les abiers tassés et autres sapins, pendus en troupeaux aux abîmes pentus. Je suis Zermatt et je sais les bis vertigineux qui convoquent les eaux des ruisseaux et domptent les rivières. Je suis Zermatt et je fréquente les roches exposées aux courroux des hivers bouleversés. Je suis Zermatt et je sais combien de labeurs et de douleurs passées nourrir la forge céleste pour qu'elle dessine ces paysages mirifiques. Je suis Zermatt et je te convie, visiteur. Je t'en prie, hâte le pas que je te conduise à la vieille ville où chalets de bois et greniers centenaires mêlent dans les venelles étroites leurs veines cérusées. Ces édifices charmants disputent au pavé ardent les dards de Phébus si enclin au zénith. Voici ton carrosse pour hanter sereinement quelques-unes de mes sinuosités traversantes. Je suis Zermatt et je suis verte. Ici, point d'automobile, mais des cycles plus ou moins électrifiés, selon tes motivations. Rosie tes joues et confie à tes mollets perspicaces les ascensions prometteuses. Dans ce village, j'apprends que la beauté à découvrir coûte l'effort à fournir. Au sortir de la vieille ville, arpente gaiement ces rues colorées et animées où les échoppes regorgent de babioles et colifichets variés. Découvre entre drapeaux, casquettes, porte-clés et autres gourmandises sucrées les apparats bien plus luxueux de la tradition horlogère et de la joaillerie helvétique. Plus en avant, aux abords des nombreux cafés et restaurants du village, flottent, évanescentes, les senteurs éthérées aux accents fromagés des spécialités valaisannes. Ici, la raclette taopée est une religion. Elle se déguste au sang grenat des vignes qui, assise indolente au coteau fleuri, transpire et suinte moult degrés. Il suffit maintenant. Abandonnons Bacchus et envisageons Gorner Gradbahn. Si le piéton piétine, que le marcheur marche, que le coureur court, alors ici le train traîne et c'est un vrai plaisir que de subir la doucereuse et lente ascension des lacets vertigineux que chevauche sans effort apparent la crémaillère qui vise les plus de 3000 mètres sommitaux.
Gornergrat, destination finale, régale vos pupilles des 29 sommets de plus de 4000 mètres. Montrose, Cervin, Weisshorn, Lixam, glacier du Görner, ces sommets et vastes étendues glacées sidèrent par leur verticalité. Pose-toi, voyageur, et apprécie ces hauteurs comme le plus fidèle instrument de la mesure de ton insignifiance. Respire, visiteur. Ici, l'Alpe immense écume le bleu à tes yeux ébahis. Culm Hôtel, niché sur un appendice rocheux, t'accompagne dans la nuit la plus haute d'Europe et partage tes rêves et tes voyages dans les étoiles avec un observatoire scientifique. Piéton tu étais, randonneur tu deviens. Reprenons ce train pour qu'un peu plus loin nous usions nos souliers sur le chemin des géométries imprévisibles qui rejoignent le lac de Riffel. Le charme de cette air interdit toute critique au quidam cauteleux. À cet endroit, le Cervin énonce sa face anguleuse au reflet paisible de cette mare tranquille. Le Toblerone, douceur chocolatée emblématique de l'Helvétie, tatoué du Cervin et allié d'Épicure, t'incite à la pause et à la méditation gourmande dans ce décor prodigieux. Bonjour voyageur, je suis Zermatt au matin levant. Viens, je t'enjoins de suivre les balises vers les 4000 mètres de glacier Paradise. Mais d'abord, sache Parodin que selon que tu sois grec ou romain, c'est Zeus ou Jupiter à ces altitudes que tu côtoieras. Si les transports modernes t'épargnent quelques souffrances à gravir ces pics, ton honneur s'intéresse au respect que tu leur dois. À cet instant, et à cette hauteur, ta dette en oxygène est usurière. Mais si tu as le souffle coupé, c'est que tant de beauté tue. Admire ces panoramas somptueux et ne modère pas ton enthousiasme. Abandonne au sens la raison et grave éternelle ces neiges en ton esprit. Les nuages s'acoquinent et s'accordent en frivoles mousselines. Elles taquinent et s'accrochent en nuées sur ces monts embués. Le temps est une distance relative. Profite de la seconde, profite des kilomètres à ton regard perdu. Et aussi, puisque le temps est polysémique, honore cette météo clémente qui imprime ton visage de relief brun et de carmin rosacé. Je bruis et m'en excuse. Ma voix chuchotante vous surprend, mais je contemple affairée une famille de plusieurs individus qui déambulent discrètement sur cette pente sévère. Il y a la mère, le père et les petits nouvellement nés. Ces indigènes n'ont qu'une patrie, c'est la chocolaterie. Le jour doit dormir et la soirée venir. La nuit, plus que les sommets, reste à conquérir. Visiteurs, randonneurs, le voyage doit finir.
Zermatt s'est tu et je prends le relais. Aux gens d'ici, mes proches voisins, ce n'est qu'un au revoir. Je vous laisse apprécier cet ultime message. Des suppos alpinistes, les humeurs du Cervin éteignent les hauts faits. Humbles leurs eaux, au cimetière de Zermatt exposent les vanités. La montagne est une mer et la mer est si grande.